Tunin thilha thusim hilouvin, love story, Joseph College kailai hinkho thusim ana ngai ute. Kho khat ahin, Joseph kiti pasal chapang khat hi ana umin, ama hi neilou chaga, achanga incheng ahi jeh in, khosung mihon jong ana lungset lheh uvin. Chule ama hi lekha them tah khat jong ahi jeh in, a school kaina a, a principal pan jong alungset in, atamjon ana kithopi jin. Chule school chuti anei kah kah le mi indunga na atong jin, sum kilo jin, a school fee apeh lou kah le neh le chah ho akichoh jin ahi. Phat ahung che che in, final exam jong ahin chai in, exam a sangtah in lolhinna ahin nei tan. Aman jong aban sim be ding anom in, ahinlah neilou chaga ahi jeh in, admission bolna ding aneilou jeh a, admission kibolna dingin sum ahin kilo in, admission bolna ding kham ahin nei phat in, Joseph jong phaitol a ache in, college pha khat na admission ahin kibol tan ahi. Phaitol a umna ding aneilou jeh chun, hostel akivet tan ahile, ana dim gam tan. In bhara akivet kit le, in man atam val jeh chun, aman jong umna dingin in nomlou tah le aman lhom pen tah khat chu ahin kilah tan ahi. College kai masang in Joseph in jong college ahung kai pat a pat akimanchahna dingin sum ahin kilo pan tan. Phat le nikho ahung che che in, college kai phat jong ahung hi tan. Hichun Joseph jong akimanchahna ding thil le lo ho akilah le uniform chohna dinga sum alhin jou lou phat in, aman jong mi mansa uniform khat chu asum nei chun in akichoh tan. Hiti chun aman jong hiche uniform alui ding aduh chu akiah in, college akai pan tan ahi. Lekha them ahi jeh chun, a college uva a oja hon jong alungset thei lheh jeng uvin, ama jong nu le pa neilou chaga ahi jeh chun, kineosah tah in college a chun aumin, student dang ho a konin jong akisel le le jin, chule free period anei kah kah le college compound aning langa mi umlouna mun thingphung noi khat na chun atou jin, lekha ave jin. Hiti hin niseh le off period anei phat seh le hilai mun a chun atou jin ahi. Nikhat hi a college uva numei khat, Rose kiti khat hi ahung kai tah khat aumin, hiche nu hi mihausa insunga kon ahin, amel jong ahoi lheh in, chule amel hoi jeh chun loi le gol jong ahin hao pai tan. Hiche numeinu amel hoi jeh chun college sunga chun amin akithang lheh jengin, chule ajol ajong atam lheh jengin ahi. Joseph vang chu ahile, alekha a bou alung aumin, kihoisah le numei jol lampang ahin, ama ana kisa lunggim pon ahi. Nikhat hi Rose in niseh a Joseph college aning langa thingphung noiya ache jing chu amu phat in, aloi ho toh anung ajui uvin aga velih tauvin ahile, Joseph thingphung noiya atou a lekha asim chu amu tan. Hichun, hiche numeinun jong Joseph chu mi genthei ahi jeh chun ana noise in, aloi ho koma, hiche laiya pa khu akilekha hetsah val e, dai eng ute atin, Joseph chu ahin dai eng pan tauvin ahi. Ajing in Joseph jong atouna ngai thingphung noiya tou dinga ache le, atouna jui thingphung noiya chun nen ana kibodim set tan. Hichun ama jong tou nom talou a ahung kile doh le, Rose le aloi hon engse tah in ahin nuisat tauvin, abang le avon lui deh duh pouvin ahin dai eng pan tauvin. Joseph jong hiche jeh chun ahinkho ana nommo lheh tan ahi. Ahin alekha simna langa chun lunglhahna neilouvin gunchu tah in apang jing nalai in ahi. Nikhat hi Joseph jong college kai a ahung le, Rose le aloi ho jong gari a ahung kipoh un. Joseph achena lampi koma twi kivei chu atong jot un ahile, Joseph chu apumpin bon adim tan. A uniform anet tah jeh chun, ama jong college kai thei talouvin, mitlhi pumin, aumna in lang chun akile kit tan ahi. Hiche Joseph abolnau chu Jenny kiti Joseph classmate ho khat in ahin hedoh tan ahi. Jenny hi ahile, mi hausa tah insunga kon chanu chang khat ahin, apa hi officer lentah khat ahin, chule anu hi doctor min phaotah khat jong ahin ahi. Hichun Joseph jong uniform bon mat pum le mitlhi puma in langa akile chu amu phat chun, aman jong nommo ana sa lheh in, hiche nia Joseph college kai louva ana um phat na chun, a-oja ho jong ana lungdong lheh tauvin ahi. College kikhen ahin, Jenny in Joseph umna lang chu adong lele tan ahile, aumna he koima um tapon. Hichun Joseph touna ji thingphung noi chu agache tan ahile, nin ana kiboh dimset chu amu phat na chun, aman jong Rose le aloi hon abol ding chu ahin hepai tan. Hiche phat na chun, Jenny in jong atouna ji thingphung noi chu ahin suhthengpeh tan ahi. Ajing in Joseph jong college kai a ahung tan. Off period anei pet in, atouna ji thingphung noi a chun ache tan ahile, nin kikoi ho chu ana um tapon. Amun chu ana thengset tan ahile, ama jong kipah lheh jengin ahi. Jenny in Joseph gal a kipah tah a aum amu chun ama jong akipah lheh jeng tan. Hiche pettah a chun Rose le aloi hon Joseph chu akivon nan ahung seise kit tauvin ahile, Joseph jong lekha sim talouvin tolang chu ave in, amitlhi va chutchut pumin thipchet in atou tan ahi. Ahin Jenny in ima seilouvin, aguh in aumchan chu ave lhih tan. College kikhen khen a chun, Jenny in jong Joseph nung chu guhthim in ajui tan ahile, Joseph umna in chu agamu tan. In se dehduh khat a aum agamudoh chun, Jenny amit chu mitlhi in achup tan ahi. Chomkhat jouva Joseph jong kino tah a in a pat ahung potna mun chom ajot chu amu phat in, amitlhi chu akitheh hul in, Joseph chu anung guhthim in ajui in agave lhih tan ahile, in khat a alutna na agatoh chu agamu tan ahi. Hichun aman jong apuna val in, hiche insunga in neite chu agakimupi in, Joseph thu chu agadong tan ahile, hiche in neipan, Joseph hi nu le pa neilou chaga ahin, college fee pehna ding le neh le chah kichohna dinga ka in uva hi na ahung toh jeh a sum hung kilo ji ahi ati chun, Jenny in jong in neipa koma chun, Joseph koma kei kahung hi ana seipeh hih in tin, polanga chun apot in, Joseph ahung pot chu angah tan ahi. Khothim ding kon in Joseph jong ahung pot in, in alut lut a, Joseph akisuhtheng jou a, lekha asim pai chu amu tan. Jenny jong in kile lou a, Joseph umchan chu ave lhih tan ahile, neh ding ima aneilou jong chu ahin hedoh tan. Hichun ama jong in langa akile tan ahi. In alhun lhun in anu le apa lunggim tah a aum chu agamu tan. Amanin jong Jenny amumu a chun, "Hoilai nache ham?" tin adong lhon tan ahile, Jenny in jong achena mun chu aseipeh in, chule Joseph umchan agavet lhih dan chu aseipeh in, Joseph hinkho thusim chu aseipeh tan ahi. Anu le apan jong Jenny thusei chu atah ham jou ham ti ahet nom lhon jeh chun, Jenny imut jou chun, Joseph umna mun a chun ache lhon tan ahile, hichun amun agalhun lhon a chun, Joseph umna chu mi adong lhon tan ahile, amahon jong Joseph umna chu aseipeh jouvin, agave lhon tan ahile, in se dehduh noi a, electric jong umlou a, candle noi a lekha asim chu amu lhon tan. Hichun amanin jong imadang seibe louvin, Joseph umchan chu avet lhon le alung lhon ase val in, lainat tah in ahung kile lhon tan ahi. Ajing in Joseph jong college ache tan ahile, Rose in Joseph koma chun, "Joseph, amasa a ka umchan hon jeh in ngaidam kathum nom e. Ahivang mi lah a kathum ngam poi e. Hiche room sunga khun che hitin ngaidam thum inge," ati tan ahi. Ahivang Joseph in, "Akhoh poi e. Hitia nasei sese jong chu alhingset te," atin ahile, Rose in, "Kei dingin alhing jou poi e," atin. Joseph chu akou kou jing tan ahile, Joseph in jong nommo asan, ajuilut tan ahile, phalou helou in Rose chu ahung peng in, akom avel a aloi kisel ho chu akiselna mun a kon in ahung lhaidoh un ahile, Rose in, Joseph in hunam a eichonsetpi got e, ahin ti tan ahi. Ahin Joseph in ima asei masang in, Rose aloi ho chun Joseph chu akivoh tet tauvin. Avoh jou u chun, Rose in Joseph koma chun, Nasangkhol nasut a, college campus mai a nalam ding ahi. Nalam lou le principal pa koma hunam a eichonsetpi got e tia kaseidoh a kanodoh sah ding nahi, ati tan ahi. Hichun Joseph jong akigel tan, Kalam a le college kakai thei ding, lekha phatah kasim thei ding. Kalam lou le principal pa koma kahilouna eihet ding. Kilam jongle aban le ahilou lou a eibol kit thotho diu, atin. Aman jong Rose koma, Lam ponge, college jong kai taponge, atin. College a kon a chun inlam jon in ahung kile tan ahi. Hiche pettah chun Rose le aloi ho chun Joseph chu ahin del un, adel phah phah un, Nalam teitei ding ahi, atin, akivoh tet tauvin ahi. Hichun Joseph jong alel val phat in, tol a amo lhuh tan. Rose le aloi hon jong chil asit khum un, ahin dalha tauvin ahi. Hichun Joseph khohelou a um chu mihon amu phat un, hospital a apui tauvin. Hospital aga lhun lhun u chun, doctor nu aga kou un. Doctor nu chu koidang hilou, Jenny anu chu ana hitan ahi. Hichun doctor nun jong Joseph amumu a chun akingdot jeng tan. Aman jong nurse ho akou in, emergency ward a apolut sah tan. Hichun pasalpa chu ajen dam jouvin special ward a chun atolut tan ahi. Joseph in jong kho ahin het het a chun, doctor nun jong, Ipi nati a kon ipi nalo ham, tin adong tan ahile, Joseph in jong mitlhi kai pum in thil umdan ho chu ahin seipeh tan ahile, doctor nun jong Joseph koma chun, Kicholdo tan. Ken amaho chu police report bol nange, ati tan ahile, Joseph in doctor nu koma chun, Neilou chaga kei jeh a amahon boina ato ding kadeipoi, ahin ti chun, doctor nu jong alung atong kha val in, amitlhi akithih leu tan ahi. Hichun doctor nun jong, Kei na classmate Jenny nu kahi e, tin ahung kiseidoh tan. Nahinkho thusim chu Jenny in eiseipeh ahite. Nilhah seh le bu neh seh le nang thu bou asei jin, katoukhom seh u jongle nang thu bou kasei ji uve, ati tan. Hichun Joseph in jong, Ipi dia Jenny in kei pentah anu le apa koma kathu asei ahidem, tin ana lungdong lheh tan ahi. Hichun Jenny anu in, Tuni a pat keiho in a nadam tokah a na um ding, chule lekha jong keiho in a pat a nasim ding ahi, tin a in uva chun apuiphei tan ahi. In alhun lhun in, Jenny in Joseph kisuhkhahna maha puma anu toh a insung uva ahung lut amu chun, mitlhi pum in adeldoh in, Ipi nati ham he u? Ipi dia college hung lou nahi ham? Kon ipi nalo ham? Tia mitlhi puma ahin doh chun, Joseph in jong ima asei masang in, Jenny in anu le Jenny koma chun thil umdan ho chu ahin seipeh tan ahi. Hichun Jenny in jong Joseph chu aumna ding room sunga chun apuilut in, adammo sung sese a chun a room a bu ho athahpeh tho jin, avon ho asohpeh jin, atoupi jin, aji bangbang in asesah tan ahi. Hichun Joseph in jong Jenny umchan chu avet le ahin lungset doh tan, ahinlah chaga ahi jeh chun alungsetna thu ho seingam louvin aum tan. Alangkhat a Jenny in Joseph chu lungsetna ana chansah ahitai. Chule Jenny anu le apa in jong Joseph chu achanu dinga ana phatsah lhon ahitai. Ahin Joseph a kon ima thu akijah lou jeh chun, amahon jong ima seilouvin thipbeh in aum un ahi. Joseph jong ahung damdoh jouvin, Jenny in bazar a apui in, von ho achohpeh in, hitichun amani jong kipah tah in alhakhom pan lhon tan. Jenny in jong Joseph chu uniform thah achohpeh in, asam ho phatah in ahin tanpeh in, nasep chu jolsel in asem in, adasa san college in apui tan ahi. Hichun Rose in Joseph chu amu phat in, nidanga amu bang toh abah talou phat in, nidanga ana vetnemna ho chu alunga konin amang gam tan, ahin deicha pan tan. Ahinlah, athilbol ho jeh in ajah acha in, ima aseidoh ngam pon. Ama jong akigelgel in, tua kasei loule, itia kasei man ding ham atin. Rose jong Joseph koma chun ache in, He o, amasa a kabolkhelna jouse chu nei ngaidam o. Kana bolkhel lheh tai. Kana bolkhelna ho chu kagelgel le, tun kakisih in, lungsetna lang in joh eihin lepkhum tai. He o, kahin lungset e, ahithei le, nei ngaidam in lang, kalungsetna hi nei gelpeh chu tan, ahung ti tan. Jenny in vang ima aseipoi, ajeh chu Joseph lunggel chu ahet nom jeh a ahi. Hichun Joseph in jong, Kan ngaidam e, mihem hina a bolkhel kinei soh kei ji ahi. Ipi hile, exam jong anai tan, lekha sim lang joh hagel ute, lungsetna thu dinga phat tamtah um nalai e, tin ahin dalha tan ahi. Joseph thusei chu Rose in, exam jou le eiseipeh got hiti baha atin, kipah tah in kinepna ahin nei tan. Alangkhat a, Jenny in, Joseph hin kei sanga Rose joh hi alungset joh hiti baha atin, alung anommo lheh tan. Ahivang, exam kichai gei kingah photphot hen ati tan ahi. Alangkhat a exam jong ahung nai cheh cheh phat in, Joseph jong imadang gel louvin, lekha simna lang bou chun alungthim ape tan. Ahivangin, Joseph in alungthim a ahai theilou khat chu ahile, exam achai a Jenny toh athikhen ding agel le agel thei pon. Alangkhat a, Jenny le Rose in jong Joseph in alungsetna thu ahin seikal angah le lheh lhon tan ahi. Hichun phat ahung che che in, exam jong ahin chai tauvin. Joseph jong exam a chun college a dinga asangpen in ahung pang tan ahi. Hichun Joseph in, khosunga kikile intin, natoh lentah kajihdoh phat le, Jenny in ji aneilou lai a ahile, anu le apa koma kaji dinga kakithum tange atin, khosunga akile tan. Rose in Joseph kile thu ajah chun, alung anommo lheh in, ahivangin, kalungsetna kasei ahitan, nikhat le ahung kile thotho nante atin, kipah tah in angah tan. Alangkhat a Jenny in jong, Joseph in lungsetna thu seilouva akile phat na chun, eilungset lou hinte, Rose joh hi alungset hinte atin, an jong duhdah ane talouvin, lhiso pumin hinkho ahin mang pan tan ahi. Kum ahung che che tan ahile, Joseph jong alhangpi a dinga chun, officer minthang tah khat chu ahung hi phat na chun, amun mun a chun Joseph helou chu koima aum tapon. Rose in ahin het het na chun, tun vang Joseph officer khat jong ahitan. Eilungsetna ahile, kavangpha mong mong tai atin. Alangkhat a, Jenny in jong ahet het na chun akipah lheh in, ahivanga akimuto louna kum khat lang aval phat na chun, ama koma hung kile ding chu atahsan lou phat in, alungnommo lheh tan ahi. Alangkhat a, Jenny anu le apan jong Joseph officer lentah khat ahung hi ahet lhon a chun, akipah lheh jing lhon in ahi. Alangkhat a, Jenny in Joseph ngaina a lhiso puma hinkho aman a, bu ne nom louva aum chu avet le, amani jong ahinkho hon anom deh ji tapon ahi. Kum khat ahung che be in, Joseph in jong phaitol a in nomtah khat ahin kisadoh tan. Hichun nikhat hi, Jenny te in a hin sepai tamtah cho thethu in ahung lhailut tauvin, Jenny anu le apa jong lungdong tah in apot lhon tan ahile, gate a kon a chun pasal khat, coat suit a kivon khat ahung lut chu amu lhon tan. Hichun, Jenny anu le apan jong phatah in ave lhon in ahile, Joseph hi chu ahin het lhon phat in, amaiso lhon chu kipanan adim lhon tan ahi. Hichun Joseph in jong Jenny anu le apa kom chu adel in akol tan ahi. Lhiso pumpum in, He nu, he pa, nangni le Jenny lungsetna vanga tuni a hi hiche dinmun hi kahin phah thei ahi e. Nangnin jong umna ding le neh ding aneipeh jeh lhon a, nikho tha kilo ngai talouvin nomtah in lekha kahin sim thei in, Jenny in jong college kailou dinga kaum pet na, kada chamlou a eina kaisah da le, tuni a hi ima kahilou ding ahi, tin akipana chu amitlhi va chutchut pumin ahin seitan ahi. Hichun Joseph in Jenny chu adoh le, ama umlouva pat bu jong phatan nelouva, lhiso puma hinkho aman chu aseipeh tan ahile, Joseph in jong, hoilai um ham tin adongin ahile, Jenny anu le apan jong Joseph koma chun, hitia hi jingkah a pat apotdoh jin, khopam langa vadung koma khun achangin atou jin, in ahung kile jongle koima jong houlouvin a room a alut paipai ji tai ahin tin. Hichun Joseph chun a guard ho toh Jenny umna langa chun ache tauvin ahile, vadung umna langa chu gari lut theilou ahijeh chun Joseph jong a guard ho toh kengin ache tauvin ahi. Hiche vadung jotna lampi langa chu Rose te jong cheng uva ahin, Rose in Joseph le a guard ho ahung phei amu chun, kei koma hung hinte atin, aguh in akipah lheh jeng tan ahi. Alangkhat a Joseph le a guard ho jong ahung hung uvin, Rose te gate na lut talouvin, vadung lang joh chun ajon phei tauvin ahile, Rose jong alung adong lheh jeng tan. Ama jong in a kona chun ahung lhaidoh in, Joseph nung chu ahin del tan ahi. Alangkhat a Joseph jong Jenny umna kom aphah a chun, Jenny jong ahung kinunghei in aven ahile, Joseph ahi phat na chun ama jong akipah val in, atouna a kona chun adingdoh in, kap pumpum in Joseph umna lang chu adel in, Joseph chu akol in, hakap in akap tan ahi. Joseph in jong, Jenny, tuni a hi nang koma kalungsetna thu seiya hung kahi. Jenny, nei kithopina ho le kei dinga napan dan kahet ni a pat na chun lungset kana chan ahitai. Jenny, nei kichenpi ding ham, ati tan ahile, Jenny in jong kap pumpum in, He o, ipi dinga hibanga hi hin seigei a nahi ham? Ipi dia hibanga nei kingasah a, genthei nei thohsah ham? He o, hinge kakichenpi ding nahi, atin. Akipah val in, tanglouvin Joseph chu akol in akapkap jeng tan ahi. Alangkhat a Joseph le Jenny kikolto lhon chu Rose in ahung mudoh phat in, Rose jong alung ahang val in akoma ache in, Joseph koma chun, Kalungsetna kana seisa hitalou ham? Ipi dia tua officer nahi phat na nei kihetmosah ham? atin ahile, Joseph in jong, Ipi dinga von lui dia du, ka-ah laiya noise tah a neibol a, von thah kavon phat na lungsetna neichan ham? Ven, Jenny hin kagenthei eihetpeh a, eipohnatpi jeh a aman eina sasah ahin. Ama jal a tuni hichan kahin phah thei ahin. Ken tun ama tailou koima dang kagel thei tapoi, atin. Jenny chu akhut a atuh in, inlang chu ahin jon tauvin ahi. Rose in abolna ho iti akisih a akah vanga, ima jouse chu la ana vaigei a ahitah jeh in, Rose jong lhasetah in in a chun akile tan ahi. Alangkhat a Joseph le Jenny jong in alhun lhun lhun a chun, Joseph in jong Jenny chu akhut a akai in, kitchen langa chun akai phei in, Jenny bu neh akisuh lou jeh chun, Joseph in Jenny chu bu ahin mop tan ahi. Hiche aumchan lhon anu le apan amu chun, amani dinga hiche kallhah a kipana ding chu umlou ahitai. Hichun Joseph in jong anu le apa koma chun Jenny chu ache dingin athum tan ahile, anu le apan jong ahin noppeh tan. Phat hung che che in, Joseph le Jenny jong loupi tah in akicheng lhon tan ahi. Akichen jou lhon in, Rose in Joseph ana bolna ho chu agel in akisih in akap leu tan. Ichan a akisih vangin, aphatchom ding imacha aum tapon ahi. Thusim hi nangai nom uleh, lungset tah in like, comment, share, chule subscribe bol nalai hon, lungset tah in subscribe nahin bolpeh uvo. Thusim aban ana ngah kit ute.